Des filles attentionnées. Ce mercredi 11 mai, Estelle Lefébure a fêté ses 56 ans. À cette occasion, ses deux enfants, Ilona et Masmet, ont souhaité célébrer l'événement en lui rendant un bel hommage sur leur compte Instagram respectif. Les deux jeunes femmes en ont profité pour publier des photos de famille adorables et pleines de nostalgie. Sur le cliché publié en story par Ilona Smet, on découvre la jeune femme encore toute jeune, accompagnée de sa maman, lors d'une sortie en extérieur. Un moment de complicité, une photo attendrissante sur laquelle on peut déjà voir qu'Ilona a déjà hérité de la magnifique chevelure blonde de sa mère. Joyeux anniversaire maman. Je t'aime tellement, a écrit celle qui s'apprête à donner naissance à son premier enfant dans quelques semaines. De son côté, sa petite sœur Emma a choisi de partager un cliché de sa maman, vêtue d'un haut noir sans manches et affichant un large sourire. Dans ses bras, on retrouve sa fille, encore petite, qui regarde l'objectif, avec un pouce dans la bouche et un regard espiègle. Joyeux anniversaire maman. Je t'aime, peut-on lire en légende de la photo. Ilona et Emma, deux sœurs avec des caractères très différents. Ilona et Emma Smet sont nées du premier mariage d'Estelle Lefébure avec le chanteur David Hallyday. Désormais âgées de, respectivement, 26 et 24 ans, elles ont connu des vies sentimentales bien différentes. En effet, Ilona a épousé il y a peu son fiancé Carman Ahmed. Leur histoire d'amour a débuté en 2013 alors que la jeune femme vivait à Los Angeles et lui à Monaco. Et prochainement, ils vont devenir parents. Quant à Emma Smet, elle a un caractère bien différent de celui de sa sœur. Celle-ci cesse de lancer dans une carrière de comédienne. Ainsi, elle a notamment joué dans la série Demain nous appartient et s'est produite sur scène dans la pièce Le jeu de la vérité. Côté cœur, des rumeurs laissent entendre qu'elle entretiendrait une relation avec le footballeur français, Kylian Mbappé, mais aucun des deux n'a, pour l'heure, officialisé cette idylle. Loading widget.